Grupu arte marsiál sira husu governu atu kria kampu traballu ba juventude sira hodi hamenus konflitu iha rai-laran. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda semana ne'e, hala'o diálogu ho grupu arte marsiál no grupu arte rituál sira. Iha diálogu ne'e diskute kona-ba kauza husi konflitu sira ne'ebé durante ne'e akontese iha rai-laran. Durante diálogu, reprezentante grupu arte marsiál sira hato'o sira-nia preokupasaun katak konflitu entre grupu arte marsiál no arte rituál sira kontinua akontese iha rai-laran, tanba juventude barak la iha kampu traballu. Marsiais, arte rituais. Mas ha'u hanoin ida-ne'e ita tenke halo review fali. Tanba problema ne'e la'ós arte marsiais ou arte rituais. Problema ne'e tanba joven barak la servisu. Tanba ida-ne'e mak sira labele kontrola sira-nia an hodi monu iha situasaun sira violentu ne'e. Ita aseita katak kualkér situasaun saida violénsia ne'e labele, ita la tolera. Tanba ita iha ita-nia relijiaun mós hanorin, ita eskola mós hanorin, ita-nia estadu mós halo lei barbarak para ema labele komete. Ha'u hanoin ida-ne'e problema jerál katak ha'u dala ruma ami iha esperiénsia duni kuandu iha IKS, kuandu bainhira ami-nia joven balun, IKS membru balun iha sempre halo problema beibeik. Mas kuandu bainhira nia hetan servisu, lalika servisu seluk. Security de'it nia servisu tiha ona, nia sei la halo problema ona. Tanba nia fila kole nia toba nanok. Ami membru balun ne'ebé mak uluk sai hanesan be, ema, ita bele dehan katak gosta problema beibeik, beibeik. Maibé depois hetan servisu, nia nanok. Hotu ona. E dala ruma ita bolu ita enkontru de'it, mas hatete dehan maun, ami kole liu, foin sai ne'e, sai servisu kole permanente. Ida-ne'e mak hanesan polémika hanesan ohin be kolega PSHT hatete dehan katak ne'e problema boot ba arte marsiais, tan liuliu mak joven, tanba ami mak kaer joven. Kuandu ita ko'alia arte marsiais, joven barak iha ami-nia liman. Tanba ida-ne'e mak sempre unemployment mós mai fali ba ami-nia liman, tanba barak loos iha ami-nia liman. Ida-ne'e mak sempre akontese. Para atu halo problema tan. Tempu ida atu preparasaun ita-nia mentalidade. Ho ita-nia intelektuais ne'ebé ita atu hanoin katak nasaun ida-ne'e iha dezempregu barak. Ita hotu-hotu sei garantia ho estabilidade, hakmatek, atu ita-nia lideransa nasionál sira atu bele buka meius no dalan no fatin ba ita sira ne'ebé nu'udar juventude, feto ho mane, loriku asuwa'in sira ne'ebé bele hetan servisu, ne'ebé labele hetan servisu, maibé ita hotu-hotu garantia katak tenke hakmatek, tenke hakmatek no estabilidade ba ita-nia nasaun Timor-Leste ida-ne'e. Hatán kona-ba rekomendasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha hateten, konflitu mosu la'ós tanba la iha kampu traballu. Tanba realidade, juventude ne'ebé hetan ona servisu mós sei kontinua mete iha atividade arte marsiál nian. Tanba motivu ema tama arte marsiais ne'e la'ós de'it empregu dala ida tan. Iha barak mak empregu, dala ida ha'u halo, ami halo atividade limpeza ida, ida fikri, inundasaun boot tama iha Dili. Forma sira iha Sekretaria Estadu Juventude Desportu nia wai. Ida-idak lori ó-nia farda mai bá halo limpeza, sira hotu mai. Iha, komando, deskulpa, mas iha komandante, membru PNTL balun mai forma hotu ne'e. Ha'u bá dehan ba nia dehan: Señór, ida-ne'e ne'e lei proibe ita-boot labele partisipa. Nia dehan lae, ha'u orgullu até farda ida-ne'e. Estadu investe tantos anos ba ajente ida, ofisiais ida, atu sai servente Estadu nian, orgullu ba nia farda, nia sei orgullu mós ba farda arte marsiais ida. Ne'e realidade. Aleinde ne'e, reprezentante grupu arte marsiál sira mós rekomenda ba governu atu apoia orsamentu ba grupu arte marsiál sira hodi fasilita formasaun ba membru arte marsiál sira kona-ba oinsá hadook an husi problema no mós kria pás no estabilidade iha rai-laran. Benvinda Ximenes, GMN.